Kavinda kaa mũnini wa president wa tene na oyu mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua ũtangaasĩte kana akokitĩa kĩvĩla kya president ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka tũendete. Yu President William Ruto nĩwavũthĩĩsya ĩtambya yĩu, aimũweta ta mũkavila mũnene na ndesa ũtongoesya nthĩ ya Kenya. Aineenea kauntinĩ ya Vihiga kyathĩnĩ kya kũvingũa nyũmba sya thooa mũnini, Ruto nĩwaweta Kenya nĩ ya kĩla mwene nthĩ na ĩyĩsa ũtongoew'a nĩ mũndũ mũkavila. Susan Kavili na ĩlivoti. Mũsumbĩ Ruto nĩwamũtavya wandani ũla waĩ mũnini wake Rigathi Gachagua kana ndakakwataa mwanya wa kũtongoesya mũndũ o na ũmwe aimũtũla mũtĩ kwa kĩla ũkũweta ta wĩthĩawa mũndũ wa ũkavila. Hii Kenya ni ya Wakenya wote. Wacheni kutuletea ujinga ya ukabila. Wacheni kutuletea ukumbafu ya chuki. We are a united people. We are one nation. We have a common destiny as the people of the Republic of Kenya. Nimeambiwa hapa tuambie riswa. Hiyo watu ya ukabila, watu ya ukabila, watu wa chuki, watu wa chuki, ule mtu ya pepo mbaya ya ukabila. Riswa. Aineenea kũya Vihiga ũmbanonĩ wa kũvingũa nyũmba sya vei mũnini, Mũsumbĩ Ruto easya Kenya nĩ ya andũ onthe na vai mwanya wa ũkavila ũkwĩsa ũkwatĩkana. Aimwĩa nĩwaĩlĩte kũsindwa mũno. Mimi nataka niseme hivi, nikiwa hapa Vihiga, nafasi ya viongozi wale wenye pepo ya ukabila na chuki haipatikani tena katika taifa letu la Kenya. Tunamwambia huyo mtu wa pepo chafu ya mambo ya ukabila na chuki hana chake katika taifa letu la Kenya. You will lead nowhere. You will lead nobody. You will lead nothing. Ama tunasemaje? Hautaongoza mahali popote. Hautaongoza mtu yeyote. Na hautaongoza kitu chochote. Ĩngĩ masaanĩ ma mũthenya, Mũsumbĩ aineenea kũya Narok kyathĩnĩ kya kũvingũa waki wa leli wa matukũ aa wa Standard Gauge Railway wa kuma Naivasha kũthi Kisumu. Mũsumbĩ nĩwakathĩĩa ũtongoi wake ayasya ena record nzeo ya ũthũkũmi myakanĩ ĩsu ĩtatũ wĩthĩĩtwe ũtongoinĩ. Our economy today is on sound footing. We have brought down inflation. We have brought down exchange rates. We have brought down interest rates. We have elevated and enhanced our foreign exchange reserves to the highest ever in the Republic of Kenya. Our credit rating is now better than it was 3 years ago. Because of a sound economy, that is why we can now undertake this most consequential infrastructure development of this railway and all the other transport and logistics infrastructure in the Republic of Kenya. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Susan Kavili.